Assalamu alaikum, terinkanu mare mu kin bakkan do kin xenna sahil do bambo ŋa, o da be su kuɲi toxondi jamu ŋa, xawo men go hayni xago terinkanu gelli tinto ŋa malato ŋa, o da be su kuɲi silamaxu kuɲinde xa katun Iraqi su yo, o da Alla ɲaga su dangani xeeri ŋa. Yo lenki xadi masalan takurumba, o do axirun ga dome, a ga ni honnan xayu, o di ga masalan dome honnan xayun ci ke ŋa, ke be a katta dinan kara ŋa, ma sunxasu kara ke, Alla ga ra ke sunxasu senne be koy ke a xatiya, a ga ni Ramadan xaso ŋa ti ken kara kuna, mo ga ra ho gabe masala kuna, a katu ɲana xa dangani fahamuye ŋa ti ken kara. O do sere be ga dome lenki a ga no axi ŋa, a ga ni Bakari Kamara, i na ta dangani Sege Dinde, a do Abdallahi, o da anti, o da Mama, o da Nari, moxo siri ŋa Abdallahi, ke su xadi, ke na daga i kani mundu, gollu ŋa ga katu tele kani moxo be ya, kapalle mo xadi, be su ga di an ga katu fahamuye kita gollu kudi ti ken kara kun. Abdallahi saxa no o da anti, o da Mama, o da Nari, moxo siri ŋa, an ga ra haqqatin kusu wara, na li xadi, na li masala do batte ŋa, ke su xadi, honnan xa, a katu tele kani, be su ga di an ga katu ndu walla gollu kudi moxo be. Yo, sasa o na tenga katta Bakari Kamara, Bakari, an do maremu na me kuɲi ken palle o na tenga katta masala ŋa, bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah. Maremu sonunko, o da xa kuɲi, o ta hadangan ke haqqati a do xeeri. Masha Allah. Yo, ke ɲa ni Abdallahi saxa noxo, an do maremu na me kuɲi ken palle o na tenga katta masala ŋa, bismillah saxa noxo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maremu terinkano. O da bane su kuɲi toxo ŋa di jamu, o ti na danga kiyen do xeeri gebe. Na wari moxo siri ŋa saxa noxo Kamara, o da xa tiga, o da xa mama, o da xa na wari moxo siri ŋa haqqatinu ku xa ga di wara na li ɲimi ke xirinde be ga ra xa xiri, masalan ta ke a katunu wurunu, gollu ko katunu tele kane moxo be. Yo, sasa Bakari o ga rono killu ŋa tira xembiya, ken ni ya nanti, sunxaso ŋa na sigi, watu nanti sere su ga di sigirana ŋa sunxaso ke noxo ŋa, an ga kuwa siki do dinan kara ŋa, kuwa siki do demanden kara ŋa, kuwa siki do ku be ga ni hankara loxo ŋa, i ga katunu i demana, i xa, i ga katunu sunxasu, i ga dangini killu benu kamma ti ken kara. Yo, ke su xadi honnan xayu ku, i ma toxo halle gollu ku noxo, bayra ŋa daga misidu ku, ma ŋa daga saxanu ku, walla lieu public nu ku i me xadi, an na honnan xayu ɲa i no ŋa, i ga soron demana, herenu beni ga katunu sunxasu, i gi dangindi ken kara. Ken cu xadi hino ni isiru ŋa ni a ka hini baraji ɲa i ti soron dangindi ken kara. Yo, lenki Bakari xa benu ga ni honnan xayu ku, o ga tini ke be dangani société civile ke, xa ga sigi do yaxaran xaraxu na gollu ku ay, gollu ku i ga fonta tele kane moxo be, honnan xayu ku lenki i si ke ŋa na kankare sunxasu ke noxo ke di ke haqqatiya. Kun yani xaramoxo Koyta ndan kuɲi. Xeer dan kuɲi. Tirindinde ŋa a gemu yasiri. O ga ke sunxasu xoore be wacca. Masha Allah. Kemene kallangunte ŋa a geri taxoya, ken na fo nasaraxu ɲa. Masha Allah. O na ciga ken kamma. Bon, i be xa ga na teye ke sunxaso wacca. Allah fo xoore, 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 xoore a ɲaŋanda ŋa. Masha Allah. Sere gebe ga n xawa ken fo kita a ga ma kita. Ken su ni Allah xanuye ɲa an da ŋa. Masha Allah. An ken be ga mati ke sunxaso wacca. An sere siraxu fe, an na lambate fe. Tomu. I be xa ge mati xa da xa sere buraxu fe. Idan i be Allah gira matandi ke sunxaso, an nan xawa silfandan fo gebe ŋuta. Masha Allah. A sin toxo fo nan xayo. O ga na misali laga. Yo. Ku beni ga salinti misidu ku fo nan xayo ɲani. Ku beni ga concours nde be mana musabaqan ku me firinde Qur'an xaranŋe. Yo. Kun ŋa fo nan xayo ɲani. Fo nan xayo ɲani. Idan fo nan xayo, an nan me fo nan xayo, o ra ga ke kanan kawo. La budda an xa nan participer. Masha Allah. An ni dema a ga n xawa dina ke den moxo be. Bawoni, o ga na ti kofo, fo nan xayo ɲan kata den kan. D'accord. An geri bugu nanti ti xirse, lemine ɲana wure. Lemine ɲana wure. Ewa, donc kun fo nan xaw, la budda o sunan kofo, o ga n xaw silamaxu ke den moxo be. Fi fana, sere be gem xara, ke sunxaso, an nan xawa xara ɲan. An nan xara, masha Allah. Na xara ɲan xanu. An na xara ɲan xanu. Bawoni, sere be ga salintu soro ku, yo, a xara. A xara. A xara, Alxurane xara. A xara ŋunte ɲa. A xara ŋunte ɲa. Parce que sere lanta ɲana xara, almami, almami, walla lanta yummanke tan kanga ma xara. An ŋa ma xara. Ok. Idan i be an soro ŋori salin, aw salintu soro biresu. Donc, il faut qu'an xana suxa nanti, ke sunxaso mi sali ti sere de. Bane singem sali ti sere, bawoni ke be ga sali soro ku a xara ya. Masha Allah. Idan siniriye, kat sunxaso ŋa, la budda an xana xara. An xana, an perun dabari, an xa katon tele kane mo. An kat kane mo. Ok. Sin tana sunxaso ŋa na ri, i na an xa ɲa almami na sage salin ti soro. Masha Allah. Ken ni fi fana. Ken ni fi fana. Fi fillande, sunxaso ke sume. Donc, a da droxote ɲa tini. Très bien. A da droxote ɲa tini. Bawoni, a xote ɲa. Sere be ga na tam xoto su, an ni, an da digan xafa kota. Ouais, c'est-à-dire, an da ne wondi ko. An da ne wondi ta comme soro ku na fenam dapet. Walakin a xoten. Bawoni, i be geri xasu 11 ya ɲa. An ga yigene, an ga mini. Ok. Xasu bana ken na ken ɲa, na ɲa, nan tan nan cumi. Nan tan nan cumi. Hay ken heure nu haqen. Heure haqe, ouais. D'accord. Donc, a wucce ngir gir gilen. Ken bana feti, nati, nti mini, nti yigene. Ken bana feti. Ken bana feti. Ken do fitna, ken do fitna. Allah wi deberini kiye ken ko daganto nganda. Xa sume ki ken ngerta. Fi geb, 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 geb. Xara nan fayinde katta. fo yogo moxo ra ɲogo a maŋa an suminte. Donc, parce que sartinu ɲana da. Sartinu ɲandi sumi ke bate. Ok. Idan ken fo a xot, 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 xot yani. Walakin fo nan xa yi, an ga na duru xoto, Allah ken debe. Masha Allah. Fo fo su ga yi, an ga na duru xoto, Allah wa debe. An ga duru xoto, Allah ta debe. Ke ɲa ni Kamara, hay ke lenki honnan xay ko sene kuɲa kamma lenki, bayri soron na munda honnan xay ku yana sikke ke xotondi lenkiya. I ga katuno dina ke, i ga talla ŋurgini, i ga telle kaniya moxon be. Watu nanti honnan xay gabe way lenkiya, nanti i xara. Kebe ga ni dina ke xaraŋe, i da ho gabe xara, an ga na daga misir ku lenki, an na honnan xay ku an ɲi no ga lenki, i ga fatuwanu ku dabarini, i ga soro ku kawandini, xa da ɲa kunday, xa bo kunday, Allah ti ke ay, farin ti ke ay, sallallahu alaihi wasallam. Yo, kesu lenki, an na mano konno honnan xay ku ben lenki, i ga xara, i ga misir ku, i ga fatuwanu ku dabarini, i ga katuno fahamu yi be ni kinni soro ku ya, parce que dinan peti sembiya, dinan peti hankay, dinan ni maslaha ɲa yi, i ga katuno malli dina ke, i ga katuno telle kane mo. Yo, o Allah ge da ku be ni taqa tuwaxu. Sefe ke faru kuɲa batte. Allah dan taqa Qur'an xaraŋe, a dan taqa Qur'an tafsirinde, kendo kitab tana, kendo kitab tana. Allah ge ken taqa ŋa ke ta ɲa faga gesundini. An ga gesundini ke ta gesundu moxo ɲani. Bawon sonun konti. An ga na ɲi tammisen na gani. Guma bani yana. Xa an ga na ɲi soro na gani, bani su di guman. An ga na soro na gani bani su, a di i na gani guman. Idan Allah ga na ke ɲa kanange ke da an ga soro ku xil kat dina ke ya. An ga ko moxo be sembe feti. Soro ku ga na ɲi xil kat silama ke, o nti xilli sembe. Sembe ke feti manne ke ta maslaha ɲan. Man fonne fonne. Idan ken joppenti manne, o ga ke wasail, o ga ke duna be wat, wasail il ilam ku, wala ku connexion Facebook wala fe. An ga soro ku, an ga na toxo sefene, haqqati go moxo ɲogo intan trinkan. Idan il faut qu'on a killu wariti. Killu ko mene gila wan trinkan. C'est-à-dire, i ga lay, an ga ke yogo no ko no di ga fahamu. I ga trinkan. Il faut que na trinkan, an ga sere ke be trinkan anta fahamu. Il faut que na trinkan a katan fahamu. Masalan, arabu ni ndo français ni ndo anglais ni i di misale, i di filmu ni debere. Aflamu diniya. Mana musalsalat ni wa genu Allah fare sallallahu alaihi wasallam. A risala ke wacca. Kendo Umar bin al-Khattab. I ri musalsalin debere i geti, yani mushahada. Kenga ami le kat sonu ngan kan. An ken katan ken khirindana ɲa. Soro ko an ga na taxu bire su an ga tana Umar qissa ɲa kono, an ga na Muhammad sallallahu alaihi wasallam qissa kono, Ibrahim alayhi salam an ku qissa ɲa kono. Sere su fi a gan, sere su fi a gan trinkan. Xa an ga na daga masala, an ɲi la kat film musalsal fare Muhammad sallallahu alaihi wasallam film waci. An ni ken traduit sonu kan xanne. In fayna. Xari ge ma fayti dina ke, in fayti fota. Xanne ke ga kono. Xanne ke ga kongini. Idan i ron dina ke no kongini. In faren xanna. Na misale le ganda. O kudo ken golle faga me wacca. Walla ɲagana Allah ganda timmando da. Arna timmandi. Sere goren trindi ken kota. Atunda ustad, est-ce que Muhammad ado faren bana? Muhammad. I ga ti Muhammad, i ti na aya da faren ba. Yani, ma kan ya fa, amin ketu. Nanti, est-ce que Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a ken siri bane, i ga ti fare. Yani, huwa rasul, huwa nabi. Anta kuntu. Idan, kuwata amin yi trinkana, aka tuwanun safe, o Cheikh Majaxun safe, Cheikh Abdullah Bani safe, mais inti trinkana. Mais o ga ke duna be wate, fo kana foiriti, an katta fo nan xaw ku kita, i ga sikken da bate. I ga sikke. Ane i ga, an ga ke kono, i wa fahamu. I wa fahamu. Digame ke konnen ta ko i na fahamu. Ko na fahamu. Ok. An ga tangi misiren tren kala ta fahamu. Ken ni fi fana. Fi filande o ga ku tafsirin be deberin do misidi ku batte. Tafsirin ku fitna na xote, na Qur'an ke xote bana wure ko sonin kan kan. La budda min ma'ani. Wana mana ni ɲariti. An ga na suratul Baqara xara. Ahkam ni ɲana no. Man kitu ɲana no aya geni, damun nifas, sare fere, yehu, sumen kite, jakka, wa ila ghairi zalika. Donc, kunga, il faut ona feru kuta o ga kullum kofo ken ko mo. Kon kat kullum kofo ken o, fo nan xaw ɲan kat. Fo nan xaw ɲan kat. Ane sigi to ɲani, parce que hono ni, a ga konni aram xanne ke moxo be, fo an faccari soninkan xanne. A ga na faccari soninkan xanne gadi, a telle xenu konu, i katuna famun kangal hale. Ane digamin ta kontan, soro ngana tiri ngatan, i ga wali gate. I ga wali gate. Donc, ken moxo nambi wacca, la budda fo, Allah gir kubeni ɲa kananko, ina ke digi moxo a fay. Ina ku digi moxo na fay. Donc, dina ke xarsa foto xamro ko fo ke no. Parce que soro ntaxa, soro kun taxa tuwanu ko a terinkana. An ga na kitabi. Donc, o ga na famu tuwanu terinkandanu loxo. Roxo. C'est-à-dire, wala xa i fahamanu a roxo. A roxo. Yogon warni na terinka, i rinti toxo ke ay tan. Nanti kariya nan kariya n cehene lenkiya, wala kariya na lenki, dawan da bari. Dawan da bari lenki. I na ri, mais a ga kebe kono inta fo fahamu. I kunga ina litan. Yogonu xa kebe su ga ɲana, i wa fahamunu, mais inta tiginta i ga golɲana te. I ga golɲana te. Yo, kesu lenki, kesu solution a katunu kitini kammo. A solution ga an ga terinkini, an ga fahamunu, an ga golɲana te. Solution be ga n xawa kitene o ga famundini soro ku nanti o déjà o famundini o terinka. Solution be ga masalan n ŋeri kitabe deberi. Kitabe ke, n ke, an di deberi arabu xanne, soninke ɲaani. N di deberi arabu xanne, soninko tarixu ɲaani. Soninko jikkundi ndi ladandi ɲaani. Donc, i ra nta xaraŋ, i su ra nta kitabe ke xaraŋ. I ma soninke ke me xara, surtout na arabe xara, surtout na français xara. Kitabe ke xa deberi den français ŋa wala arabe wala soninke. An man deberi. Sigi, sila gana xara, cheikh xore ɲaana ŋa. Docteur ɲaana ŋa. Sigi caméra n kaane. An na maqta lemme wutu 5 minutes, 10 minutes, an na sefe kitabe ke kamma. An na ɲa épisode, épisode, mana halaqa, halaqa. Ma kitabe ke ga ntimmi. La, o salli wujine sirago maxa, o soro 10 kita, i ga nafa kitte. Bawo vidéo ke i fayi. Yani ta an vidéo fayinde, o su wat nanti wati téléphone ku, a su tenge kat téléphone quoi. Téléphone malle ni niya. Vidéo ni, photo ni, yani, aswatin. Donc, solution fana ni ke. Is be su tuwa ko ngam ma ngi tan kitabe ŋa deberi. Maqta an deberi. Vidéo lomu, lomu deberi, soro ku fatte ngeni kat téléphone ku bana. O seli wujine sirago maxa. A ga xaraŋan do bato, o na soro 10 kita, i na nafa kita di bato. Xa nanto o na kitabe ke deberi kun bana ta, o ti nafa su kitte. D'accord, sasa o na ti ŋa katta axi ŋa, a ga ni Abdallahi Saxanoxo, Abdallahi, o da n tigo da Mamadou na war moxo siri ŋa. Yo, an da an kapalle ma ŋa, an da digamu, a ga ni Bakar Kamara. A ga katu seni honnan xayugu, sikku benu ga ponti da ban ge lisun xasu no wala dina ke dangani. A da honnan xayugu benu lenki xadi ga imama xu ŋa, do misilgu batte ŋa. I ga ponta fahami n kinni soro ŋa moxo be ga katu no goli ŋa dina ke kilu ŋa moxo be. Yo, lenki an xa na mano kappa masala ke ya katta honnan xayugu, sikku benu ga ponta dabar exactement, a ga ni dina ke dingina kani honnan xayugu ina helni ina dina ke ina xara ina fahamu, sembe nta dina dabarni, mais ho su ga di hakkile ŋa na goli ŋa ma solution ŋa kite ko. Yo, walla ci gano mamana, ken falle o sallina annabi ɲimme maxa. Sallallahu alaihi wasallam. Yo, ken dangi en falle, a gar ko moxo be ta kundu ɲani. Hadamrenmu fo ke be ga tina danga, arabun ga tina danga hikma. El fo kona ke ɲa raga wona a ke fo fini ku noxo ŋa. Masha Allah. Hikma ni manne, an ga na sefene kat sere ŋa nan diga moxonto. Maxa sembe ntan sefe kat sere. Walla xa an ke ga na xara ser kutugu be ni ga ma xara. Yo, an na maxa nexiya. An na maxa nexiya. Magi raxa nanti kuyinti fotu. Na misalu filli kina ŋa fare ŋa nkiye ŋa. Sallallahu alaihi wasallam. Yigo yogo demerni na ntanji misiden noxo. Yani na mbusi miside do misiden tege. Sahi be ni ngiri tu xenne kata. Fare nta kundu fe. Fare nti a di gaye fakanji ŋutu, masiw fakanji ŋutu, a na joxe. I di joxe. Ken dangi en falle fare n sefe yigo ke danga. A ga sefe yigo ke danga ti yere fati busi ra, an ga na ya mulla na busi, an na daga busi doke. Ke fagani hikma ɲa. Masha Allah. Fifillande ngani kebe, yigo yogo ta fare ndanga i ke gol bure nga i da suwara. Xa jeni nge korke ngalla. Sahi be ni ngiri xare to xenne. Fare nta ya maxa xene. A ta maxa xene. Fare nti yigo ke danga ngi da ɲaxare walla sara na be ga dan sara, est-ce que mulla ndo ke na jeni ngolle ne bari. A falle yigo ke ti ala. Fare nti wa wandi gida ɲaxarun to do. Masha Allah. Est-ce que yigo ke golle wala mantu wala? Ah, masha Allah. Donc kundu yani. Ku be ne ga xara. A do ku be ne ga ma xara. O na raga nanti o sumbana. Donc fo anta fasangunta ko anta lagadi kinan xa. An na soro ko mullin goto goto. An ne ci makati do. Masha Allah. An na ɲa hikma an karanga a do wajindu moxo sire. Allah i med fare ntongo ke. Xa nke xara, an ke ma xara, na dutan kamma. Voilà. Na dura ko sere me fetanga. An na ni xa kamma ŋa. Voilà. Kumpeti golle ko. An gara sere ngari, an ken xara, sere ma xara, her ni an na tuma a xan xara, an hotu. Voilà. Ke ni solution ye. Voilà. Yo, lenki an na man kono honnan xay kuda lenki, a katuno malni xaranŋe ke moxon biya, ho su ga ni dina ke a katuno telle kaniya. Fahami ga kitene gollu kuti. Yo, fi dantanto la kunkongo, kulla ɲana sababu, parce que fofo su ga do sababu ɲana, parce que sabu ne ɲimme, sababu ɲana sabu ne ŋoto naro sabu ngolle mana ya wan xinda xalle. An fam. Donc, ngila kebe ko ngila law sababu dantanto ko ngida nga, ila melni ko ngi gana cikiti kunga, ila xaranga. Ila golina di kunga, ana ida nga tuwaxu. Wala ana ɲangi da nga tuwaxu. Tuwaxu kina fo na fiya duna na fo na fiya laxara. Masha Allah. Fi fana ngani kebe, i nan xarate Allah. I maxa xara nanta soron su nan xaru nanta kati xaranŋunte, kati xaranŋunte. Yo, soron ga direne dambate. Soron ga direne dambate. Allah la wa mbaraje ke sikina nga duna laxara taxintanda. An nan xara, i nan xarate Allah fina. I maxa xarati toxo, i maxa xara nanti kati fulanen kunda, tuwana xoren kunda kun, i maxa xarati kenga. Fi fillande ngani kebe, wona tu nanti Alquran ke xaranŋe nga, ma Allah kitabun xaranŋe nga, mun na fanga gebe ngi de. Masha Allah. Bawoni, Munna fani beni ga de, sere be ga da Qur'ana xara do i be ga ma xara. Masalan, an ke ŋa da Qur'ana xara, la xara kota, an ga da Qur'ana xara, an ga sigi te ande, o meta na xara na ya du ko inta do fombate. La an ɲimme na golle ke deberi. La xara kota, an ga na ay bane su ko wan segen aljanna ŋa. Masha Allah. Qur'ana xa soro ŋa keme do soro 14. Ay bane ŋa masalan an ga ta alhamdulillah, ken ay bane. An ga na Qur'ana xa muma ŋa yin soxara. Yo, ken gabe ɲan ke. Ken gabe an, an ga na ay bane su ko inan segen aljanna ŋa. Ken ɲa ni ga ta Qur'ana tangandano, i ga na ɲa aljanna ŋa ni, kutu ku fi haccina ko duna wacco ga sano ko haccina late ŋa moxo be. Ke sababu mban law ɲana na jil xara, nan tan xa ga na xara. Law taqin fo gabe kita la xara. Bawo ni yogo law ɲana banna xore. Allah mbatana xore. Aswad nan ta Allah mbatana ɲan. Xa ngembe xara. An faga fungane la xara, ngal jannan kam fa fungane aljannan ka do manne bate. Tuwa ko be kan ke ɲimme. Ana xa ke ɲa Allah batay menen kota. Ana an gol ŋa ti tuwa ko ke. Wala an gol ɲa te ande. Wala du ko inta ko ke. Ana an gol ŋa ti tuwa ko ke. Anda tuwa ko ke, anda haqqin kine, anda ro i ro raxin kay. Wala andi ro i ro raxin ŋa. D'accord, mais sano lenki, honnan xaw ku lenki, anda mano taxasi i xaranŋe ŋa katta dina ke kara. Est-ce que vraiment courage ŋa honnan xaw kuma katta dina kara? Ma gatni o ga ke sun xaso be no ŋa ke a xatiya. A ho gabi wa sunu wala xa, ina sikka sikkanu ŋa honnan xaw ku gollundi katta sun xaso ke do dina ke kara. Ya ŋa tu fonda xayu ŋa, fondan xayu ŋa, simu xaso ke, wala wotini, wala xa xaranŋe ke kara ɲime, dina ke xaranŋe, wala wotini fondan xayun fo gabe do wara. Do mani fo gabe do wara, wala wotini a sababu ngir do sara non xa. Bawo ni remme ŋa maxa nugu naro école, ana diplôme ngita, ana golɲa gouvernement no. Sara no ku fa lomunu ko pusene kat kenya. Kafalle, ila lomunu lono ina dina ke fina xara. Bawo no gana misale laga annabi ɲimme ɲimme. Sallallahu alaihi wasallam. Wala xa keme wujine, tampille wujine, wujino na xata annabi ɲimme. Fofo sumer kunna laga da annabi ɲimma xon kine direct. Ati danga inan xara fina. Yigi xara, yigi xaranŋe ke tu dimmambe ken falle, adi xay. Donc, sara no ko kati gatin lomunu nallo école. In xaw tinina Allah dina ke a xara fina. Ina remme di sara naxantu. Ina sumen moxontu, ina jakka moxontu, ina salle moxontu, ina hiju moxontu. Yigana kutu dimmambe kembre ila wutini ro école. Xa waca remme ŋa maxa naro école ana diplôme nkita, wala ana doctorat nkita, duna sune tuwana yani, wala xa aw gol ɲana gouvernement noxo, xa songana karana xalisi ŋutana kininga, a ɲame. Waca fo gabe ntaxa dungani gatini ni ro mulon xaranŋe pour Allah da. Donc, a soutien carte ke da, nata ke ke ko kita ke kare. Wala nata ke. Amma ar tuwa ko ngobo mun nafante. Gannin ken xa tuwana bana tuwa ko berke ngoy mun nafange be ngoy aw soron su nafan. Xa lenki tuwana nga milo milo ne ɲan. Xara an gana ɲangar sapu ke trenkana. An gana xaranŋe le gella gana jopeta an kupena annabe ke. Do mane wate. Waca berke man to finu kus. Pes fo gabe xaranŋe talle, fo gabe xaranŋe ti soronya. Wona wasiye me go finno, parce que wasiyen xa farenti kenne shirkul asghar, fil kapen fol man ne yan wasiye, yan du ko inta wona kembe go finno. Na wari sano wona ten katta Bakari, yo Bakari anda Abdallahi Digame mugu, ke katta honnan xayu, katta no hirjini wo, katta no ten katta dina kiya. I ga dina ke tonton, i ga tono a xotondini, bari honnan xayu ku lenki gana xara, i yan telle ɲa almamin ku, i yan ɲana xaranŋundanu ŋa, i ga lewnu tananu sorogono do du battenŋa, na sallen koy soronŋa, na hijjun koy soronŋa, ho ho su ga ni jakka bagande, kundi me dundu me tananu, an ga kuna tuwanu ɲimme an do lawai tawon ga kencu bagandi lenki. Yo lenki an na mano kapa digami katta honnan xayu ku, i ga katno sikki moxon be, a da bangandi digamu ŋa ke ŋa bulay ke nanti honnan ku lenki ya, i xaranŋe ŋa a lampu katta dinan kara ke, ke su lenki an na man kita ŋa ko na ŋa xani ŋa katta honnan xayu, bari xani honnan xayu. Yo, kebe folamane be ga kappi, maxa ŋa kappa Cheikh Abdallah Digamu ko. Fo nan xayu ŋa xawa fo kappa i jinŋa, i ga kofon deberini moxo be, i ga dina deberini moxo be. Ken ya toujours simme yo, fo kon simme ya. Hada me ange mi simme, Allah nta fo fo su deberini. Ya diga, an nan pakilen gol ŋandi ko. Fana a hakli kan gol ŋanda. Iti hada me men tu win xorono, xa? A win simmene, a win simmene. Ok. Ida anna a ger kebe ko, école nuku. Taban, école nuku, arabu ngoy, dina ngoy, a su woy, o ga dina ke tu. A su wa xaranŋe. A su woy. École ga su arabu ngoy, français ngoy. Français xaranŋa, anglais xaranŋa. Anglais xaranŋa. Ok. Walakin an ga mulla allemme, a ger ko moxo be, o na jopat sarano. Sarano an ga mulla allemme na le ku karo filisu, ana fotiya. La budda ana jonŋa arab ke xaranŋana. Ma o ga ti modin xaranŋo. Sonu go na ti modin xaranŋo. Ku modin xaranŋo, sele o ga na ti xari école ke, sini dantanto ɲani. I ga da xaranŋen deni ndanda. Lemine ŋa na sino sikki. Alla wa xaranmexe wutu, an na ri tanka ke, an na da xaranŋundi sigiru ku, yani, abata thani ku kati, yani, al huruf al hijaiya. Sara billaro xaran. Sala garono école ke. Ok. Sara garono école ke, a na huruf al hijaiya, a na kuntu. Arab ke. Ganari digamu ku mana fathan do damman, parce que sere, an gari mun nan tan fontu, labuda an safandiya an xara. An safandi, an xara. An xara. Xa, an na sere ngi be fa école ni quoi, ti faga ma terminale, ma baccalauréat. An ga na toxon safa arab, a ranta xaranŋa. Axa Mauritanie, yani, fi hadhihi al-jumhuriyya, اللغة الرسمية لموريتانيا اللغة العربية ɲani. D'accord. Axa école ke xadi, on titin fo dawla, parce que école arabe moy. Mais c'est-à-dire arabe ŋa xaranŋe, français ŋa xaranŋe. Et puis, fini su an xaranŋe. Wajibun ala kulli wahid an ni su a xara. Ken ɲa wajib tana su kam. Mais soro ku ga na ro, i ro ndo français keta, pa, a geri mane, a geri kebe ko, i to do diplôme ko keta. Parce que an ga na fay, ganni, o ga na xari brevet ni ku fay. Alla, an ga na arabe mbana xara, Alla nta brevet kita. Parce que an ga na mathématique ŋono, science ŋono, ken ni, yo, ken ni. Ku ŋa i ri français nkaraŋa. Ok. Ya, donc, lemine ke wata, an ga ra lemine ke a jofe quatrième, donc, a ranta xa brevet ke kita. Baccalauréat nka ke bac, adabul asliya ŋono, sere gebe nti kentu. Surtout, o ku ko fo ke sere gebe nti kentu. D'accord, mais Bakar, lenki saranu ku responsabilité ni mani hoya, kata lemunu ku xaranŋe? I responsabilité ŋen kebe kata lemunu xaranŋe, i na lemunu xaranŋe arab. C'est-à-dire, parce que i njonga arabe xaranŋe. I njonga arabe xaranŋe. Parce que Alla nta sara mi laro école ŋa hani, an ti le Qur'an ke xara. An na Qur'an xara, an na katan dinan tun. D'accord. An ŋa Qur'an xara, Alla nta dinan ŋun. An dina ke ar kato ya Qur'an ya. Qur'an ke manen. Qur'an ke ir saf ma. Ir saf arab ɲa, labuda o na arab ke xara. O maxa tan ngent arab, ngent arab, na rek ma terminale, ma doctorat, Alla nta xari, bismillah, ŋa na sama de ŋa Alla nta xaranŋa. Bismillah rahman rahim, ŋa na sama de ŋa Alla. Donc, ken ŋa labuda fo nan xay wona ken go kiri. Nan ti arab, ti arab, wala ti dinatu. Hada ken, nke da ŋa, a ɲoxunte ɲan, islami lemme, i ga na tirindi, Al-Fatiha ngiranta kono, a ɲoxunte ɲan quoi. Ouais, ouais, ken ŋa, c'est pas normal, c'est pas normal. Xa, sere ŋa ko fo ken ko. Fatiha ke do salli soron quand même. Voilà. Vraiment, il faut qu'on na kunda. Il faut qu'on na kunda. Kun xa katun kamo. Labuda na arabu ɲa xara, labuda na dina ɲa xara. Alla dina, an da dina. Ha, an da dina ɲa. D'accord, mais Bakary, o ga na giri ti ken kare, sasa o na ro katta social ke karaŋa, a ga ni me demande ŋa. An ga tu nanti sunxason pakati ŋa na kiɲe, na wutu sunxaso ŋa, nan daga wara sunxaso noxo ŋa, a do sunxason calle, nan daga wara ma bana ŋa. Ke su, kagumu ŋa, yillan kupayi ɲani maxa, katta social karaŋa, demandun karaŋa, ken kara. Yo, lenki ya demandun ku xa karuŋa, a na mana o kono, o su ni silaminu ɲe. Soro ŋa katunu i kittun kinni me yi moxon be, i ga me demana, haqqan ke be i ga na xotan noxon, wala haqqan ke be hajun ga na ya, i ga katunu me fa wana killun kamma ti ken kara, ma ga ni biradon karaŋa, o wa ke sunxaso sene noxon, o wa tu nanti, o na sadaxa mbakken pakati ɲe ke haqqati. Yo, demande nke a sire ɲan haqqati su. Masha Allah. Haqqati su, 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 demande a sire ɲan. Bawona kun kapa Alla fare ŋo si sallallahu alaihi wasallam. Nanti, an ga na xara sere wura ga like, i like ŋutu, an xa na demani like, sere ga ron fere ŋa kama, an na demani like kero fere ŋa kama. Sere ga ron woto kama, an na demani ani like kero woto ke kama. Woto ke kama. Yo, idan kun deman. Sonun ko ri ko sige no nanti, i ti doron bane lanti soxono, mais demande me bono. Ha? Mais demande me bono. C'est-à-dire ji duro a ranta mol sono. A ranta mol sono. Labuda jin do fo ɲanan kef me. Yo, a na kado daga min kite. Ah, wa na kat mol sono. An ga na nanti na jin mol sono ko xati ka la jin duro lanta mol sono. Doron bane xa ranta soxono. Ke doron bane, est-ce que a la soxo kat? A ranta. Soxon du. A ranta kata. Ewa, woro ko noxo ko nanti doron bane ranta ko ci funce ŋurtu. Labuda an kitu ko ana kef me. Idan Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a wo so danga nan to na me dema. Al mu'minu lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'duhu ba'dan. Ya, muminin do mumini naxa, an ko tege ɲa. Ya, an ga na tege ntagana, ke tufa in me sarsara. I ga me kamma moxon be. I ga me sarsara moxon be, i ga me xotondin. O shabba ari kitu ko yimero me kundu nanti xo kundu. Kundu. Wala, mumini, i na meraga ko. I na meraga kundu. Donc meraga ne ke wurenda, ta'awun, demande ngani. Ila demande siran haqqati su. Haqqati su. Walakin a fo siri sire ni sumxaso. Ke sumxaso o ga sumxaso be ga wati. Masha Allah. Demande il faut ko nan demande sumxaso kya. Demande ngan xawa a ga soro ben do demande ngan xawa ken masakin. Miskino. Miskino. Labuda o na miskino ndema. Parce que wonanti ko fo ke no ko miskino ngeb gib giban. Miskino ngeb. Allah ga ko mo fili kinan kembe. Hankara loxo ŋayi. Aha. Hankara loxo ŋayi, miskina nu ŋayi. Miskina nu ŋayi. Donc vraiment, soron ni haqilen to xeyi ni dema, i xa katun sunxasu ke dangini. I gan kata dangini mo. Masha Allah. Donc Allah ga keme kinan kembe. Tankere ke an na wocce. An na tankiren kini miskina. Sala ngana taxari taxanden kini, an na tampinde ke kini, a xa na xobo temere. Xa ono kani noxon faga yigande ke. Yigande su, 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 su. Bon, yogo i kanga, hay honta ma ga yigan. Yogo nti kanyim ga, a faga taxun killun la. Killun ya ga homundu. Dangine an ken do, an ngut fakan dange ya faga taxun killun la kandaga. Pa na ile kuten ngut xada na ile ara hashin no wala ga. La hawla wala quwwata. Labudda o nan demanda. Masha Allah. O gem demanda, amar ke ager kebe ko, o kite ku gomona me berkentiya. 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 Idan, suma xaso ke noxo, o ga kebe ko no katte fonnan xayunga, ado sere su keta, a ɲa fonnan xayu, a ɲa yuxa saga fo, demanda, o nan demanda suma xaso. Bani, xeeri ngeb, geb, geb, geb ɲa. Très bien. Xeeri ngeb ɲa. Sa sonati katta Abdallah, haqqati nga da bosoy. Manu wo diga lagaruna ma, o ga giri, Bakar ga giri kebe ko no sasa. Katta demanden karanga soronga katno hinnene me be hoga serebe ma angar nandi serebe holan ho, hankara loxenga anga katno nan kitten kinna kamanga na dema social karanga. Yo, kun yani waxi sege dinda gar kebe ko aca. Donc asula bantiyan. Masha Allah. Anna misale bane raga. Selli anke mbaba koyta waca. Sum kutado ngama, sum kutado ntinke maxa. Demande xore ande nga kongo. Waca, an xosin danginte kan ka ke folla xinta an xosin xiri. Ante Abdallah Sanogo, lan sumun kuti yar lenki. An faga din sumun kutu, nke ga di tampiye be war kiye ke, nger baraja be kita. An na ilim baraja ke me kita, nken faga soro fil baraja, ɲimme baraja ni kita, nden xa baraja kita. Allah nti fofo sinax sina bak nke baraja ke. Masha Allah. Ngor ken demande fo. Demande fo ko. Donc, kata nga tella ɲa, duna dun xibaru ku, xalisin kene sugano wala kentana no kentana. Allah wa suma xaso lagana na kane préparé. Masha Allah. An gana suma xaso kane préparé. Ken bire kata, Allah wa demandu ngebe ndeberni. Allah miskino tammi wutu, ma suma xaso nga ɲeme, an na sigi di sum kutado mbate. Masha Allah. An na burajen fo xoren kita. Donc, silami, an na, an ga silami ndema. Xo fare ngar ko danga mo me, sere be gana silami suturi. Allah na suturi. Ke ŋure no manne. An gana silami suturi, suma xaso ke, a gan tel ɲage wandika. An ga sigida sum kutado ke, batado ke, ndime xawra, ndime xawra. Masha Allah. Ma Allah ga dan suturi, laxara yimbe. Ma Allah ga dan tanga ke, a ga da an ga loni aljanna. Masha Allah. Inshallah. Ke ɲa ni Bakari, an diga lagari haqqati nga da bosoy. Diga legere ngen kebe ta o walla ɲagana, Allah ga no bitu kuraga. Amin. O ga sume kebe kundu wacca, Allah ga no sumu kuraga. Amin. O ga nafilan ku birma, Allah ga ne daga, Allah nto tampina. Amin. Allah nto tampina. Allah ga na ɲa sara battono. Amin ya Rabbi. Allah ga na ɲa sara battono. Na xanu jidumi na xaya silama ko. Amin, amin. Allah nto keri silami ni fito. Amin ya Rabbi. Yo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo, ke ɲa ni terinkanu mare mu kimbakanu kin xena Sahel no Bamako da xa tigo da xa mamo da xa na war moxo siringa, o do soro ben goy domi linka a ga ni honnan xayunga, a ga ni Bakari Kamara i na ta da sigi dindi, a do Abdallahi Saxa Noxo, o da xa tigo da xa mamo, o da xa na war moxo siringa, haqqati nga a da bosoy, o xenpene xa da nga yere lenki, o da xa wa haqqati tanay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.